Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ a loˬ. Pa haˉ peh jaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a loˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ law k'o, รัฐบาล kanˉ te paˍ kaꞈ k'oˆ a ve hk'e le, maˇ g'aꞈ te laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a tu la ve. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh awˬ, paˍ maiˉ awˬ lawn le miˬguiˬ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti le awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ awˬ ศาลากลาง awˬ le, รัฐมนตรี htaꞈ yawˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ ยื่น piˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 120 nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ le awˬ hkawˇ saˉ maˇ kaˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui เครือข่าย le สภาสื่อชนเผ่าพื้นเมือง naˉ เครือข่ายชนเผ่าพื้นเมือง k'oˆ ve naˉ le laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'ai te lehˬ, paˍ maiˉ le ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'aˆ chehˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ เขตป่าไม้ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ leh le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ yuˬ hk'awꞈ ve, chi hk'e ve pa haˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh chi teˇ hkui tu la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve naˉ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui g'a cawˇ ve maˇ g'a ve laˇ hk'ai hpehꞈ chehˇ ve le hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Nawˬ hui aꞈ k'ai leh ca paˍ htoꞈ aˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le, nawˬ hui paˍ htoꞈ aˉ chehˇ ve taˇ paˍ htoꞈ aˉ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ le, cawˇ maˇ cawˇ ve chaw neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a chi nyi tehˆ nyi ve mehˍ le. G'a dawˇ nyi ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a dawˇ cheˆ ve le, shu k'oˆ hkawˇ cehˬ na ve awˬ maˇ heˆ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a dawˇ cheˆ ve. Ok. Ngaˬ hui kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw chi ma ma k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Chi ma ma k'oˆ maˇ hpehꞈ le, nawˬ hui kaꞈ na g'a laˇ mehˍ. Ok, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ awˬ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A loˬ, chehˇ chehˇ k'o e maˇ chehˇ tcuh laˇ le, Facebook chi k'oˆ kaꞈ te puiˉ ve caweh maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ te laˇ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ceˇ. Ngaˬ ve Facebook kaꞈ chehˇ tawˆ maˇ g'a leh mehˍ le, chehˇ tawˆ maˇ g'a. Hk'e te leh nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le awˬ bon te leh. Ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ le, Laˇ hu yaˇ awˬ pon le teˇ geh sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw ne naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'ai le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ, hk'e k'ai le a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ hk'e k'ai le naˍ, YouTube paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la chehˇ ve hk'e k'ai le. YouTube paˇ awˬ teˇ hkui sheˍ mehˍ le, ngaˬ paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heˆ leh mehˍ, nawˬ hui g'a na chehˇ ve. Ngaˬ paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heˆ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ gaˬ la peuˬ k'o naˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ. OK, Facebook paˇ awˬ mawˬ mehˍ, Facebook paˇ awˬ 393 g'aˇ taˆ la gaˬ awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la gaˬ leh, g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ ve, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ piˇ ve lehˬ le g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o eˬ shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le naˉ. YouTube paˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e le, YouTube paˇ awˬ ve teˇ peuˬ. Nyi nyi shaˍ le YouTube paˇ awˬ ve. YouTube, YouTube. OK, YouTube paˇ kaꞈ mawˬ-oˬ. YouTube paˇ awˬ meh 254 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh laˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ g'a ga chehˇ laˇ shaˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ teˇ hpaˍ law k'o, toˇ aꞈ cehˬ na ve maˇ heˆ naˉ le, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ laꞈ sheh le, awˬ viˉ ma na tehˉ law k'o kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. AS kaꞈ le Laˇ huˍ kaꞈ awˬ viˉ paˍ caˬ heh kaꞈ, dawˇ hk'am nai hk'am kaꞈ le Laˇ huˍ kaꞈ le aˉ hpehꞈ le hk'e te leh maˇ liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve, teˇ laꞈ sheh le le teˇ nyi ma le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e le. Haw jaˇ heꞈ laˇ. Haw jaˇ heꞈ k'o ngaˬ hui geh awˬ k'o nawˬ hui geh awˬ kaꞈ haw jaˇ heꞈ laˇ. Teˇ nyi nyi tcuhˉ gawˬ aˉ k'o e k'awꞈ haw a laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi k'o mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve cawˬ e maˇ heˆ. Teˇ kaꞈ leh awˬ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ feu piˇ mehˍ. Hk'e te leh oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook paˇ-oˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Facebook paˇ-oˬ le 517 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaˇ kaˇ feu laˇ mehˍ. A lo teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ kaꞈ bon moˍ teˇ hpaˍ le bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ laˇ mehˍ. Sa taˇ laiˉ law cawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na maˇ g'a daꞈ leh le, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai leh awˬ, na g'a ve maˇ na cehˬ daꞈ ve naˉ le hk'e te leh awˬ, k'oˆ daꞈ k'ai ve laiˉ hkawˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh le hk'a dehꞈ na cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ, yuˬ veu laˇ leh hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ha kaꞈ yuˬ taˆ maˍ laˇ gaˇ leh le chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te k'ai tuˬ ve, aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le, bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Bon moˍ kaꞈ teˇ moˍ le le kaꞈ sa taˇ paoˉ tcuh gaˇ ve law k'o awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon moˍ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pehˬ tuˉ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn paoˉ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ moˍ le le htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui paoˉ tcuh gaˇ ve awˬ lawn cawˬ k'o hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ teˇ moˍ le le aꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le poˬ htoˇ yaꞈ puiˉ mehˍ. Caˇ jaˇ e leh viˇ htehꞈ k'ai laˇ ve, yaꞈ puiˉ cha bu te caˇ ve k'oˆ ma, yaˇ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ caˇ caˇ gaˇ k'oˆ laˇ leh le cha bu te caˇ leh a lo maˇ caˇ dawˇ kaꞈ, a ciˉ g'a caˇ maˇ heˆ oˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve te a ve k'oˆ ma le, chu jaˇ leh. A loˬ, mvuhˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Shaˍ te shaˍ uiˍ la laˇ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ hkui. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ a ciˉ fuiˍ piˇ aꞈ le. Yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le a ciˉ fuiˍ piˇ aꞈ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ taˆ la leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Maˇ jaˇ mehˍ le, maˇ jaˇ maˇ jaˇ. Suhˍ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la maˇ jaˇ oˬ ne. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ oˬ ve chaw kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, YouTube le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ, uˉ k'oˍ naˍ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Awˬ haꞈ 15 g'aˇ gaˬ la oˬ law le YouTube paˇ oˬ kaꞈ. YouTube paˇ oˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o YouTube paˇ awˬ chi awˬ hpfuhˇ baꞈ ehˉ a tcuhˉ tcuhˉ g'a ve k'oˆ ma internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ le ไลฟ์สด te k'o internet hpfuhˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ chehˇ ve chi kaꞈ internet g'a yehˇ ve le, aˬ miˍ kaꞈ g'a yehˇ jaˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ehˉ maˇ hpaw tawˇ yaw maˇ g'a le. Hk'e k'o, internet kaꞈ teˇ ha pa ve aˬ hkawꞈ ha ngaˇ chi baꞈ keu chehˇ a ve yoˬ le. Chi ve awˬ pon ceh tiˉ mehˍ le. Awˬ hawˉ k'o ngaˬ mawˇ k'o ngaˬ hui yaˇ k'o yaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ caˆ keu a ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, Laˇ hu po Laˇ hu naˉ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ mawˇ chaweh le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yehˇ leh awˬ hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. YouTube paˇ awˬ lawn k'o a tcuhˉ tcuhˉ g'a awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ ve maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˍ laˇ mehˍ le. Awˬ bon te leh YouTube paˇ awˬ ve, Facebook paˇ awˬ toˉ k'o ไลฟ์สด ve maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ คลิปรีล te a ve, video te keu a ve leh le awˬ ha htawꞈ keu a ve teˇ hpaˍ law k'o, a tcuhˉ tcuhˉ g'a le maˇ g'a maˇ le. A tcuhˉ tcuhˉ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ไลฟ์สด te k'o maˇ g'a mehˍ le. Facebook paˇ awˬ, yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ a tcuhˉ tcuhˉ g'a le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ ngaˬ po te chehˇ ve maˇ heˆ le. Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve sa taˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ cawˬ leh k'oˆ k'o g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, hpu shi kaꞈ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw le YouTube paˇ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hpu a tcuhˉ tcuhˉ g'a awˬ le maˇ g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ le g'a laˇ kaꞈ hkehˇ a ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ceh tiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ k'o kaꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a, yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh le. Yaˇ hk'a cuˇ yiˍ ca ve hehˇ ve teˇ hk'ehꞈ teˇ chehˇ a leh naˉ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ, liꞈ teˇ hpaˍ g'a gaˇ bvuhꞈ taˍ laˇ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh awˬ viˉ ma uˉ meuˇ kaꞈ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon jaˇ le. Aˉ sa kaꞈ le jiˇ miˬ pa ngaˬ hui meuˇ shaˍ awˬ kaꞈ awˬ haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ la ceˇ. Awˬ bon jaˇ ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ YouTube paˇ awˬ k'o nyi g'a awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ k'o chi teˇ hkui ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ hk'a caweh loꞈ e haˍ law le. Facebook yehˇ kaꞈ VPN teˇ hpaˍ g'a hpaˍ ve ceˇ le. Yehˇ haˍ ve awˬ yanˇ law mehˍ le. Ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ lawn k'o, hk'e k'o YouTube paˇ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ taˆ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, a lo te maˇ g'a lawˬ le teˇ g'aˇ teˇ leh, loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ ga peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˇ oˇ paˇ loˍ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˇ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ po kanˉ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ daꞈ ve law k'o, awˬ lehˬ hk'a gaˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lehˬ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le shehˆ ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le yaꞈ nyi lehˬ, 24 nyi yoˬ le yaꞈ nyi lehˬ. Lawˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 24 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ uˉ paˉ lo awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi ceh tiˉ g'a tawˆ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Sa taˇ paˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o 27 nyi taˍ leh 30 nyi lehˬ le, bon pawehˇ lonˉ awˬ te awˬ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ hk'aw maˇ g'a tawˆ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด maˍ laˇ mehˍ le. Bon hkawˇ kaꞈ na la hpehꞈ-aw, liꞈ hkawˇ k'a htaˇ ha lehˬ ha k'a htaˇ kaꞈ le ไลฟ์สด maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Lahu Voice Thailand hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, nawˬ hui kaꞈ baˆ yaˇ kaꞈ le, bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ ไลฟ์สด laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Suhˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le hpaw pawehˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ naˉ, 9 naˍ riˍ htaˇ hpaw pawehˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hpaˆ 18 le, chi hk'awꞈ 51 pawˆ biˇ ve ceˇ le. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ le. 27 nyi taˍ leh 30 nyi awˬ te law k'o lehˬ le, ห้วยป่าห้อมคะ le, ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o 27 nyi htaˇ hpaw pawehˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to le hpaw pawehˇ htaˇ พิธีกร te leh Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ lonˉ geh awˬ teˇ geh sheh k'ai tuˬ yoˬ le. 27 nyi htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ ไลฟ์สด maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o 27 nyi 28 nyi law k'o le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yaw le hawˉ tuˬ maˇ k'oˆ, bawˆ sehˉ tuˬ hk'a hpaw le naˍ le chaw te a ve, yehˇ chehˇ a ve le, awˬ chaw paˉ chehˇ a law le, bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ hawˉ tuˬ le, le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ uˉ k'oˍ muiˬ ve uˉ k'oˍ naˍ ve le. Hk'e k'o bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh jeꞈ mui nyuˬ uˉ k'oˍ naˍ le, cawꞈ naˍ hkui tcuhˉ k'oˍ naˍ ve law k'o kaꞈ le hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ le น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve awˬ pon le cawꞈ naˍ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ maˬ law k'o uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ migraine hpehꞈ ve le uˉ k'oˍ hehˉ hkui hehˉ beu te leh awˬ suhˍ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le uˉ k'oˍ k'awꞈ pyaꞈ sehˉ k'o yeꞈ k'o hkehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yuˬ hawˉ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ tuˬ maˇ k'oˆ, bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo 27 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le, 27 nyi taˍ leh 28 nyi nawˉ kaꞈ chehˇ aˉ k'o 29 nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ le nuˇ awˬ hpaˆ 24 le saˍ laꞈ aˬ doˍ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te ห้วยจักขะ kaꞈ teˇ haˉ k'ai tuˬ yoˬ le. 28 nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh le 29 nyi le nawˬ hui ca hkaꞈ hpaˆ 24 bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le nawˬ kaꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ le 28 nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ te leh le 29 nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ hui ca hkaꞈ le saˍ laꞈ a doꞈ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le shu hpfuhˇ maˇ cawˬ naˉ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ TLCC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˬ nyi awˬ ha pa April ha pa htaˇ le Ceˇ haiˇ hpaˆ le nyiˇ awˬ ti nawˬ Ceˇ haiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo TLCC bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ ha pa suhˉ teˇ nyi te leh nyiˇ nyi le, teˇ nyi te leh nyiˇ nyi awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Le hpaw pawehˇ teˇ haˉ leh le nyiˇ nyi teˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o, kanˉ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ nyi hk'a peu-eˬ chehˇ maˇ g'a naˉ, kanˉ g'a k'awꞈ te la ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ TLCC bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti nawˬ awˬ hpaˆ nyiˇ le Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'o hawˉ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ hto laˇ ve naˉ. Hk'e k'o bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ ka la shaˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a awˬ meh bvuhˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve kaꞈ laˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ lawn k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Le taˇ vaˇ law k'o, ca peuˬ ca peuˬ leh awˬ bon hkawˇ na ve le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpaˇ behˇ tuˬ le naˆ kaꞈ a na ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ k'ai mehˍ. Naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ k'ai aꞈ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ jeꞈ mui nyuˬ jaˇ law k'o, chehˇ haˍ la ve yoˬ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ k'aw hpaˇ behˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ aꞈ mehˍ. Hk'e k'o le bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le bon maˍ paˍ saˍ laꞈ a shu a shu maˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ taˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ TLCC tuˉ k'o taˆ a mawˬ le, a meuꞈ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ le 9 naˍ riˍ taˍ leh 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le 27 nyi taˍ leh 30 nyi, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ma mvuhˇmiˬ paˇ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ le a shu dawˬ k'oˆ ve naˉ le awˉ lawˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ caˍ caˍ daꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le awˬ nyi paˍ le Yawˇsuˆ bon le haꞈ jaiˇ leh, nuˇ hkanˍ ve awˬ pawˆ maˇ jaiˇ lawˬ neuˬ neuˬ neuˬ. Yaˇ nehˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le. Yawˇsuˆ bon laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ nyi ma naˍ daꞈ kaꞈ ceˇ mehˍ le shehˆ g'aˇ laˬ tuˬ lawˬ le chi ve awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui shehˆ g'aˇ ceh tiˉ taˆ a mawˬ heˆ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ paˇ oˬ ve ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ maˇ naˇ mvuhˇ awˬ kiˇ awˬ kiˇ suhˍ maˇ heˆ kaꞈ naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve naˉ le laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le peuˬ aˉ leh kaꞈ saˍ maˍ luˉ diˬ le a htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ teˇ haˉ teˇ haˉ le le kaꞈ le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma a shu dawˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo 27 nyi taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ le hpaˆ 24 le hpaˆ 24, saˍ laꞈ a doꞈ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 27 nyi taˍ leh 30 nyi March ha pa 2025 hk'awꞈ awˬ tiˉ leh hui ca hkaꞈ hk'aˆ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Taˇ vaˇ law k'o kaꞈ le bon hkawˇ g'a na k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, ca ca leh bon hkawˇ mui na ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Le teˇ haˉ le le 27 nyi taˍ leh 30 nyi hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hpaˆ 24 awˬ hk'aw lo bon pawehˇ lonˉ 19 pawˆ biˇ ve ceˇ mehˍ. Le hpaˆ 24 lehˬ 27 nyi taˍ leh 30 nyi. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ ve le a shu dawˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ lo ve awˬ lawˉ k'o a shaˍ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ saˍ maˇ na sehˉ g'euˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meh ngaˬ kaꞈ kuˬ haˍ jaˇ k'oˆ ma le. Yawˇ kaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ k'o saˍ laꞈ Rainbow le paˍ viˇ bawˆ le peuˬ aˉ k'o nyi paˍ Bank Music le, yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ naˉ hk'e te leh creator le Facebook hpawˇ, YouTube hpawˇ le, chawˇ hpawˇ leh creator awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. K'o chi hpaˆ 24 bon pawehˇ lonˉ te ve naˉ le. Ngaˬ awˬ to law k'o, 28 nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh 29 nyi htaˇ hk'e leh ca guˇ tuˬ yoˬ le. Bon hkawˇ ca na-e tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o, yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le TLCC law k'o kaꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˬ nyi awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ te lehˬ le, hpaˆ nyiˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ ceˇ le. TLCC awˬ hk'aw lo bon pawehˇ lonˉ te ve le 23 pawˆ biˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˬ nyi April ha pa 2025 hk'awꞈ le awˬ ti หอประชุมอาคารพันธกิจคริสตจักรภาค 2 Chi Hai le บ้านห้วยปลากั้ง le ตำบลริมกก อำเภอเมือง Chi Hai จังหวัด Chi Hai awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le TLCC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ ve chaw maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, aˉ shuˍ ma yaˇ miˇ le nyiˇ g'aˇ le Deˍbawˇlaˍ leh Muˇraˍ kaꞈ laˬ leh le liꞈ hkawˇ k'a maˍ la tuˬ yoˬ le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ oˇ ve peuˬ aˉ k'o le, saˍ laꞈ caˬ g'aˆ le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ, saˍ laꞈ lonˉ kawˉ niˍ liꞈ le saˍ laꞈ caˬ jawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ laiˉ g'aˇ laˬ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ shuˆ bon kaꞈ le hk'e k'o, ca lehˇ paˍ saꞈ ma na hawˉ teꞈ le, a pi diˉ siˍ le awˬ nyi ma teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ meh kaꞈ maˇ tawˇ g'a le, yawˇ awˬ meh kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu laˇ leh le, haꞈ dawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law le awˬ ha hk'aw mawˬ ve law k'o le, awˬ nyi ma na kehˬ viˉ le, awˬ nyi ma na kehˬ viˉ kaꞈ te leh, Laˇ huˍ laiˉ g'aˇ law mehˍ le liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ ve le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ oˇ ve chaw kaꞈ te leh Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˬ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, maˇ jaˇ tuˬ law le saˍ laꞈ caˬ g'aˆ maˇ k'oˆ saˍ laꞈ caˬ jawˇ le, caˬ leh paˍ haꞈ dawˇ kaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, aˉ shuˍ ma yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ htaˇ le te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui na daꞈ gaˇ law k'o, a pi diˉ siˍ aꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ le yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh shehˍ k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chaw paˆ bvuhꞈ law le saꞈ ma na sehˉ g'uiˬ saˍ laꞈ lonˉ kawˉ niˍ riˆ le, saˍ laꞈ haꞈ dawˇ le caˬ bon suhˉ haꞈ g'uiˇ ehˉ kaꞈ law mehˍ le, yaˇ miˇ sawˉ ceˇ nawˆ nawˆ kaꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o, Deˍbawˇlaˍ na hpu kaꞈ le caˬ g'aˆ Rainbow kaꞈ ceˇ paˍ viˉ bawˆ music kaꞈ law mehˍ le, caˬ lai paˍ le saˍ laꞈ caˬ jawˇ le na kehˬ viˉ a pi siˍ laˆ ceˇ oˬ maˇ jaˇ law le, maˇ jaˇ law mehˍ le. Bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve TLCC awˬ moˍ le ceˇ haiˇ awˬ te ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo TLCC bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ kaˬ le le k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve law k'o le, naˍ uˉ te daꞈ hpehꞈ le hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le mvuhˇ miˬ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Mvuhˇ miˬ ve sa taˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ miˬ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le รัฐบาล le ฝ่ายค้าน cawˬ ve le รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส สว teˇ hpaˍ le รัฐบาล kanˉ te laˬ taˍ ve awˬ lawn g'aꞈ chaˍ ve k'oˆ lo naˉ le g'aꞈ chaˍ ve le. Hk'e k'o ฝ่ายค้าน lehˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ tuˬ ve awˬ lawn te lawˬ lonˉ lehˬ นายกรัฐมนตรี htaꞈ le awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ teh a leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ถ่ายทอดสด te laˇ ve le Facebook paˇ awˬ kaꞈ ถ่ายทอดสด ve, วิทยุ hpawˇ TV hpawˇ kaꞈ ถ่ายทอดสด ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o รัฐสภา awˬ hk'aw lo อภิปราย ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ naˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, a loˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ huiˍ jaˇ ve leh le, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ le hk'e k'o awˬ k'oˆ daꞈ ve kaꞈ hk'a caweh hehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Maˇ kaˇ jaw ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ฝ่ายค้าน naˉ le นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร htaꞈ le yawˇ hui awˬ lawn g'aꞈ chaˍ leh k'oˆ ve lehˬ, ภาษี awˬ lawn kaꞈ k'oˆ jaˇ le. A loˬ hk'e k'o นายก kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ ve naˉ le, yawˇ kaꞈ ภาษี kuiˬ maˇ ve k'oˆ ve naˉ le, ภาษี mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh keu a ve k'oˆ ve naˉ le. A loˬ k'oˆ daꞈ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aꞈ na e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล kanˉ te ve kaꞈ g'aꞈ chaˍ paˍ awˬ moˍ chi awˬ le ฝ่ายค้าน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ฝ่ายค้าน awˬ hoˉ te leh le g'aꞈ chaˍ chehˇ ve awˬ พรรคประชาชน le, พรรคประชาชน chi awˬ ฝ่ายค้าน te leh le รัฐบาล kanˉ te ve aꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve naˉ, g'aꞈ chaˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ law tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hk'awꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui ceh k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ ve maˇ heˆ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh law k'o le รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ ve k'o naˉ, hk'e k'o g'a ถ่ายทอดสด ve le awˬ ha maˇ k'oˆ awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a ถ่ายทอดสด ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ 12 lawˬ ve ceˇ ฝ่ายค้าน le อภิปราย tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ le รัฐบาล k'oˆ ve awˬ teˇ nyiˇ nyi kaꞈ taˍ awˬ yanˇ shu a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve le laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve naˉ, ngaˬ k'oˆ cheˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ k'oˆ cheˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi kaꞈ le g'aˇ hteꞈ อภิปราย k'ai chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca na nyi le ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ leh le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ miˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le htaiˇ hkawˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca na nyi mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ law tawˆ la ve le na kaꞈ na mehˍ jaˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ ประธานรัฐสภา le a loˬ. Chi teˇ g'aˇ k'oˆ a k'o teˇ g'aˇ tu k'oˆ te k'o le yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh g'a te k'ai ve le. Hk'e k'o ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี chi teˇ g'aˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le ฝ่ายค้าน อภิปราย ve naˉ le chaw to chaw อภิปราย ve le นายก a teˇ pawˆ teˇ อภิปราย ve g'aꞈ chaˍ ve k'oˆ ve naˉ le. Laˇ huˍ hkawˇ law k'o awˬ lawˉ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ceˇ, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le อภิปราย leh ไม่น่าไว้วางใจ k'o yonˍ maˇ g'a k'o naˉ รัฐบาล k'awꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tcuh maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ รัฐบาล laiˉ choˆ kaꞈ le g'a yuˇ hpaˆ ve naˉ g'a jehˇ ve le kanˉ te ve g'a jehˇ kaꞈ cawˬ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ พรรคเพื่อไทย chi teˇ hkui รัฐบาล te a ve chi le hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ฝ่ายค้าน hpawˇ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ nyi leh le g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ leh le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo การเมือง hpawˇ ve k'o naˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui g'uˇ piˍ mawꞈ k'aw aꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ รัฐบาล le hteˇ ve cawˇ ve รัฐบาล awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ te leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve รัฐบาล g'a ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu hk'a shuˍ awˬ g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o caˉ leh le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ 24 nyi taˍ leh 30 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 28 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ. Le haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la leh haw ve awˬ shaˉ chi awˬ le 40 teˇ องศา hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 24 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ le hk'e te aˉ leh le, 25 nyi leh 26 nyi le k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ ca cawˬ lawˬ le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. K'awꞈ te aˉ leh 29 nyi taˍ leh 30 nyi le k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te le k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw ha pa peuˬ leh ha pa suhˉ hpawˇ ceˇ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o, ha pa peuˬ ha pa suhˉ maˇ gaˬ htaˇ lehˬ le, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la leh, le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ lawˬ le, 29 nyi taˍ leh 30 nyi le k'o, ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ maˇ lawˬ mehˍ. 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, 24 nyi taˍ leh 28 nyi mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le. 29 nyi 30 nyi hk'a gaˬ naˉ, 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le k'o kaꞈ le, 29 nyi 30 nyi le k'o lehˬ, 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh 29 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ le 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Le htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le hk'e k'o, กรุงเทพ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 24 nyi taˍ leh 28 nyi lehˬ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ. Peuˬ aˉ leh 29 nyi taˍ leh 30 nyi le k'o, loꞈ la maˇ tuˬ lawˬ mehˍ. 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ maw maˇ maw law k'o, le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ ca k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, a nyi hk'awꞈ hk'e taw maˇ haw tuˬ law mehˍ. Guˇ htuˆ guˇ hkehˇ kaꞈ a nyi hk'awꞈ hk'e taw maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maˇ maw law k'o, le mvuhˇ yeˬ loꞈ la chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui le sha taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ laˬ ve le laiˉ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh, le mvuhˇ guˇ yaˇ haw yaˇ kaꞈ k'awꞈ kaˆ ve naˉ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ laiˉ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ gawˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ guˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ bon daꞈ heˆ mehˍ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ maw maˇ maw law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ k'o a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve naˉ le hk'e k'o guˇ htuˆ guˇ hkehˇ ve te caˇ muiˬ caˇ ve hpawˇ kaꞈ le awˬ bon daꞈ mehˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa ve htaꞈ pa taw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ law k'o maˇ daꞈ ve yoˬ. Le teˇ hkui teˇ yanˇ teˇ hkui haw teˇ hkui gawˬ le chi hk'e te hpehꞈ ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ naˬ ve gawˬ ve hpawˇ hpehꞈ nga e jaˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ laˬ ve a naˍ tcuh yehˇ a naˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le te te k'o puiˉ caˇ k'aw pui veu laˇ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a biˇ pehˉ laˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ. Le chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na shaˍ le maˇ daꞈ ve sa taˇ tiˉ kaꞈ na k'o uˉ k'oˍ naˬ jaˇ. Le hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ na shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ peuˬ pawehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ เบนซิน ดีเซล le 1 liˇ ve 1 baꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A loˍ chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, naˍ manˇ ดีเซล chi awˬ maˇ yaꞈ la ve mawˇ jaˇ awˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o 28 nyi 3 ha pa 10 ha pa law k'o le naˍ manˇ ดีเซล maˇ k'oˆ naˍ manˇ เบนซิน 1 liˇ ve 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ 4 nyi 4 ha pa 24 ha pa law k'o kaꞈ ดีเซล 50 sa taˇ le เบนซิน kaꞈ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ peuˬ pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ naˉ le naˍ manˇ ดีเซล naˍ manˇ เบนซิน 1 liˇ ve aꞈ le 1 baꞈ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ peuˬ pawehˇ htaˇ ngaˬ hui g'a guiˇ tuˇ tuˬ awˬ pon naˉ naˉ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ law mehˍ. Iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ le hpu cawˬ ve yehˇ peuˬ aˉ naˍ manˇ yawˇ la awˬ k'oˆ guiˇ tuˇ hpu yehˇ peuˬ aˉ k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ peuˬ a laˇ k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o hk'e te tuˬ leh le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le, cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e shawˍ yehˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shiˍ ca htaˇ k'o e ca haꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o e yehˇ sha ve yehˇ, yehˇ maˇ pfuhˍ k'oˆ le le, chi beuꞈ hpu chi yehˇ maˇ pfuhˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ lehˬ yawˇ yaꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e teˇ baꞈ ceˇ diesel maˇ k'oˆ le, naˍ manˇ diesel maˇ k'oˆ, naˍ manˇ benzin kaꞈ le, k'oˆ maˇ g'a mehˍ. Aˬ moˍ kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ peuˬ aˉ k'o teˇ baꞈ yaꞈ ve hk'a shuˍ nyiˇ baꞈ k'awꞈ taˆ la naˍ, ca k'oˆ maˇ g'a mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve le hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kanˉ jehˇ ve awˬ yanˇ pawehˇ cawˬ ve le, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Facebook hpawˇ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, le sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Oˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี te jaw ve นายก awˬ piˍ naˉ le, ทักษิณ ชินวัตร le, chi teˇ hkui นายก awˬ pa naˉ le, yawˇ k'oˆ ve le, maˇ maw maw law k'o ceˇ le, โครงการ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ นายก maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ นายก awˬ ta kaꞈ yawˇ k'oˆ ve naˉ le, chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi mehˍ le, awˬ leuˉ ngaˬ maˇ k'oˆ htehꞈ gaˇ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ tawˆ la ve chi hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ jeˬ cha ve aꞈ le, g'a ga shehˍ piˇ tuˬ yoˬ, jeˬ cha ve yuˬ poˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ma laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, online hpawˇ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw law k'o g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ ve, jeˬ cha ve kaꞈ maˇ shehˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ le, maˇ maw maw law k'o awˬ htaˆ siˉ k'oˆ ve le, jeˬ cha ve รัฐบาล jeˬ g'a ga shehˍ laˇ ve โครงการ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ k'o le, laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'ai ve, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ นายก maˇ heˆ naˉ le, yawˇ dawˇ cheˆ maˇ g'a le, นายก awˬ pa cehˬ ve naˉ chi teˇ hkui yawˇ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi puiˉ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ hkui law k'o kaꞈ laiˉ ceuˬ le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'aꞈ hpehˇ kaꞈ hpehˇ maˇ poˬ le, แก๊ง call center chi kaꞈ chi teˇ hkui law k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ te laˬ ve ceˇ แก๊ง call center. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le, chi teˇ hkui sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le, yaˇ nehˬ aꞈ hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ a k'oˆ ve, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ g'uˇ suhˍ awˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaˇ nehˬ aꞈ hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ tuˬ ve chi naˉ le โครงการ naˉ. Hk'e k'o แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ lawn sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, link teˇ hpaˍ feu laˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o link chi แก๊ง call center ve link ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve le, hpu teˇ meunˍ baꞈ yaˇ nehˬ aꞈ le piˇ tuˬ ve chi lehˬ, ข้อความ hpawˇ maˇ k'oˆ le, Messenger hpawˇ, Line hpawˇ link feu laˇ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Nawˬ hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a ve law, nawˬ ข้อมูล teˇ hpaˍ haꞈ ยืนยัน leh รับสิทธิ์ k'oˆ leh le, chi hk'e te feu laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ feu laˬ k'o haꞈ nyiˇ baꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ ca nyiˉ keu mehˍ. Awˬ lawn k'o รัฐบาล k'oˆ ve le, chi hk'e te feu laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ law le. Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ le suhˍ leh ธนาคาร awˬ บัญชี g'aˇ hteꞈ hpaw piˇ chehˇ law le. Chi teˇ ceuˬ เจ้าหน้าที่ธนาคาร kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, a maˇ teˇ บัญชี ca hpaw la ve maˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ. Teˇ yanˇ law k'o chi teˇ hkui บัญชี hpaw kaꞈ shu cehꞈ na jaˇ mehˍ. A maˇ te le k'oˆ k'o บัญชีม้า k'oˆ ve cawˬ ve le. บัญชีม้า k'oˆ ve chi le, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e pawˍ ve le k'oˆ k'o le, hpu maˇ htiˇ maˇ cawˇ hpu laˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo hpu daꞈ kehˬ leh yuˬ tawˆ leh yehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, shu ve awˬ meh teˇ hpaˍ te leh le บัญชีธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี hpaw tcuh ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui le shu chi hk'e ve aꞈ naˉ le ธนาคาร บัญชี neˇ hui ve awˬ meh yehˇ leh hpaw piˇ ve law k'o, neˇ hui chaw บัญชีม้า k'oˆ ve mehˍ le. Chi hk'e te hpaw chehˇ ve aꞈ บัญชีม้า k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Shu yuˬ g'a law k'o muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve hpu laˬ hk'aˇ kehˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le, maˇ daꞈ ve hpu laˬ hk'aˇ kehˬ la tuˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw hpu caꞈ piˇ ve law k'oˆ ma le, yawˇ ve law k'o hpaw maˇ g'a naˉ, yawˇ ve บัญชี law k'o hpaw maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le shu aꞈ hpu piˇ leh nawˬ บัญชี tcuhˉ hpaw laˇ le, 1000 peꞈ laˇ, 2000 peꞈ laˇ, 10000 peꞈ laˇ k'oˆ leh chi hk'e cawˬ law. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ loꞈ e ve law k'oˆ ma le, hpu peꞈ laˇ บัญชี nawˬ ve baꞈ yuˬ leh a tcuhˉ hpaw laˇ. Hk'e k'oˆ k'o le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o hpu g'euˆ gaˇ ve naˉ, aˬ ma te leh k'oˆ k'o ธนาคาร toˇ aꞈ บัญชี hpaw piˇ a kaꞈ hpu 1000 2000 g'a ve chaw le yaˇ nehˬ law k'o heuˆ gaˇ ve. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve baꞈ yehˇ leh shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve le. Chi ve lehˬ บัญชีม้า k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. 1000 g'a 500 g'a ve chaw i jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu g'aꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ taˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ shu hpu shi kaꞈ peuˬ nawꞈ pa nawꞈ e kaꞈ le g'a shuꞈ shaꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu aꞈ le hpu piˇ laˇ leh บัญชี hpaw tcuh laˇ k'o taˇ te mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˇ te mehˍ awˬ lawn k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le 10000 baꞈ ve hpu awˬ lawn k'awꞈ caw k'awꞈ la shaˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ na yaꞈ chehˇ law le. Yaˇ nehˬ aꞈ le sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hpu 10000 baꞈ ve โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le piˇ ve chaw yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Teˇ moˍ le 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 แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ moˍ le le g'a ve maˇ heˆ. Le a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ. Le hk'e te leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a mehˍ. Chaw le ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve. Le hk'e te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ na sheˍ le sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ awˬ lawˉ teˇ pfuhˇ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'e le le hpu piꞈ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo le hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na le ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˇ leh hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Le chi teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ pawˆ tiˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ngeu teˇ hpu 10000 baꞈ ve chaw เงินดิจิทัลวอลเล็ต te piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu maˇ keu laˇ. Hk'e k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o แอปทางรัฐ chi ve aꞈ yehˇ leh mawˇ g'a ca pa caˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o 16 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ ve teˇ moˍ lehˬ le แอปทางรัฐ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ download leh ติดตั้ง leh law taˍ mehˍ. Le peuˬ laˇ htaˇ suhˆ baˬ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ download hpehꞈ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ธนาคาร บัญชี hpaw leh พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Le Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve saˍ ma-oˬ, yaˇ nehˬ hpu 10000 baꞈ g'a tuˬ meh ธนาคาร บัญชี g'a hpaw ve laˇ, พร้อมเพย์ g'a caˇ ve laˇ k'oˆ leh le na laˇ ve kaꞈ cawˬ mehˆ yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ g'awˬ daꞈ ve ceˇ. Le พร้อมเพย์ caˇ tuˬ maˇ loˍ, ธนาคาร บัญชี hpaw tuˬ maˇ loˍ. Le yaˇ nehˬ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ ve teˇ moˍ sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve chaw le shu hpu teˇ diˬ te piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Le hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a. Le mawˇ pa caˇ g'a ve ceh mehˍ. Le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ pa g'a ve yoˬ. 10000 baꞈ g'a ve yaꞈ hk'aˇ mawˇ ceh pa g'a ve, hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a. Le awˉ lawˉ baꞈ hk'aw co cawˬ ve teˇ moˍ leh chaw mawˇ teˇ moˍ hk'e le maˇ heˆ. Le chaw mawˇ leh baꞈ hk'aw co 12 moˍ toˉ k'o le hpu to teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ บัตรประชาชน caˇ ve hk'aˇ suh 10000 baꞈ keu laˇ ve le. Chi lehˬ hpu yuˬ tawˆ g'a ve naˉ. Le บัญชี hk'aw hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yaˇ nehˬ leh oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Hpu baꞈ ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo maˇ keu laˇ. Yaꞈ hk'aˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต te leh keu leh le hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mawˇ ca pa caˇ g'a ve ceh mehˍ. Le hk'e k'o na g'a awˬ hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ na g'a k'o k'awꞈ na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o yaˇ nehˬ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ taˍ leh 26 hk'awꞈ ve teˇ moˍ ธนาคาร บัญชี hpaw tuˬ loˍ laˇ. Le loˍ laˇ, maˇ loˍ mehˍ. Le พร้อมเพย์ caˇ tuˬ loˍ laˇ, maˇ loˍ mehˍ. Le awˬ lawn k'o hpu baꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต te keu laˇ leh mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve ceˇ. Le, hk'e k'o naˉ chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon, hk'e te leh teˇ hpaˍ le k'awꞈ na laˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ maˇ gaˬ leh maˇ g'a ลงทะเบียน ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ kaꞈ g'a ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve le k'oˆ leh na loꞈ la ve cawˬ maˇ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve chaw le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ biˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ paˇ htaˇ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve le. Oˇ teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve le peuˬ laˇ ve teˇ chi nyiˇ ha pa, maˇ heˆ kaꞈ le teˇ ha pa nyiˇ ha pa htaˇ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve maˇ g'a le. Chi teˇ moˍ chaw maˇ shawˍ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve, 21 hk'awꞈ te leh 59 hk'awꞈ teˇ moˍ meh g'a tuˬ naˍ, g'a-oˬ le naˍ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na laˇ ve, sa taˇ law na ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. Chi teˇ moˍ htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ธนาคาร a cuˇ yaꞈ รัฐบาล pawˆ a ve เทศบาล อบต. te leh le ไปรษณีย์ไทย kaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chaw sa taˇ g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shawˍ tehˆ maˇ hpehꞈ le, na g'a ve le, hiˉ g'a ve le, tawˇ g'a ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o na g'a law k'o kaꞈ, na bvuhˆ jaˇ-oˬ k'oˆ leh diˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ na g'a heꞈ ve, maˇ na cehˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le law na chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ geh yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ hpu daꞈ leh naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ kaꞈ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve awˬ moˍ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Shu chaw tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hiˍ caˇ la ve maˇ heˆ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ kaꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn na laˇ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ laˇ ve awˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ moˍ te laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Ca te k'o le, สมาชิก สมัคร hpfuhˆ shehˆ hiˉ baꞈ naˍ g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le, chaw shu k'oˆ maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh le, keu ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ moˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ kaꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ le, yehˬ kaꞈ te laˇ, kaˇ kaꞈ vuiˬ laˇ ve le, hpu kaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve ceˇ, awˬ laˬ piˇ laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shehˆ hiˉ baꞈ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ chi ma ma piˇ laˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ mehˍ le. Hteˇ ehˍ k'oˆ k'o naˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Yawˇ leh nawˬ aꞈ chi ma ma piˇ laˇ tuˬ cawˬ k'o, aˬ ma te สมัคร hpfuhˆ shehˆ hiˉ baꞈ ve g'awˇ-oˬ le, aˬ ma te maˇ piˇ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ moˍ te la k'o, g'a ลงทะเบียน ve k'o naˉ, g'a สมาชิก g'a สมัคร ve hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le te la k'o, miˬguiˬ kaꞈ vuiˬ laˇ, yehˬ kaꞈ te laˇ, kaˇ kaꞈ vuiˬ laˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, chi maˇ heˆ keu leh chi ma ma g'a ve awˬ hpfuhˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve naˉ le, hpfuhˇ jaˇ-oˬ dawˇ k'o haˆ ca te ve naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ le, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o le, ngaˬ kaꞈ awˬ lawn toˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw ngaˬ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi maˇ heˆ keu leh chi ma g'a ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ haˍ jaˇ le. A hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le piˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chaw hpehꞈ k'ai tuˬ ve haˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw chawˇ chaw heˍ leh heˍ caˇ daꞈ ve le, awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'aˇ laˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw ve maˇ heˆ le. Hpu chiˇ ve k'oˆ ve naˉ le, hpu chiˇ ve nawˬ le 5000 baꞈ keu a k'o, 20000 baꞈ tsuhˇ g'a ve k'oˆ ve ceˇ, awˬ mehꞈ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ htaˇ k'o g'a-oˬ ceˇ k'oˆ maˬ le, k'awꞈ teˇ k'awꞈ te leh awˬ le nawˬ 20000 baꞈ keu a k'o 1 ha pa 20000 awˬ mehꞈ g'a caˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Poˬ htoˇ hk'e k'o g'a caˇ jaˇ-oˬ, kanˉ maˇ te caˇ kaꞈ g'a caˇ-oˬ dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ-eˬ le, ca keu a ve naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o nawˬ mawˇ maˇ jaˇ law k'o shu chiˇ hpaw-e ve le, k'awꞈ g'aꞈ caˇ g'aꞈ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ kaꞈ sa taˇ kaꞈ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ sa teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve htaꞈ le maˇ g'a shu k'ai tuˬ, shu hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa teꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ chaw le mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ k'oˆ kaꞈ, nyi ma hk'aw htiˇ naˍ k'awꞈ naˍ le ngaˬ hui ca loꞈ-e nyi maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ le, teˇ pawˆ tiˉ shu hto laˇ leh teˇ pawˆ tiˉ yonˍ ve taˇ te le, teˇ pawˆ tiˉ shu teꞈ k'oˆ laˇ leh teˇ pawˆ tiˉ te keu ve taˇ te le. Awˬ lawn k'o, le ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh dawˇ nyi le, nehˉ hui leh awˬ hpehꞈ g'a naˍ maˇ hpehꞈ g'a naˍ le, chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi maˇ g'a ve law k'o kaꞈ, oˇ awˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le dawˇ hk'aˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ shu k'oˆ laˇ leh g'awˬ te keu a k'o, shu-e k'o k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ le. Pfuhˇ chaw le haw mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ-e k'o, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ hiˉ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ ve haˍ jaˇ ceˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw loꞈ-e k'o, nawˬ hui ve hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ le. Hk'e k'o chaw, ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu sa teꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le, heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ laiˉ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ le, แก๊ง call center ceh tiˉ maˇ heˆ le, mawˇ hiˍ hawˇ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh awˬ shu heˍ lehꞈ heˍ caˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo nehˉ hui maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ naˉ, maˇ g'a shu tuˬ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le shu heˍ caˇ k'ai piˇ leh shu ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ cawˬ kaꞈ miˬguiˬ heh teˇ hpaˍ ca ta veu laˇ leh te-a ve ceˇ k'oˆ ma le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o เงิน Bitcoin k'oˆ ve le, แชร์ลูกโซ่ te ve a loˬ, ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ htawnˍ hk'aw chehˇ-a maˇ g'a tawˆ la heˆ kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ-a le teˇ yanˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ sa teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, chi maˇ heˆ keu-a leh chiˇ maˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Nawˬ aꞈ chi maˇ heˆ keu tcuh laˇ leh chi maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ k'o, yawˇ aꞈ maˇ te nawˬ aꞈ chi maˇ heˆ ve keu tcuh laˇ-oˬ le. Hk'e le piˇ laˇ loˬ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o chi hk'e te dawˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le chaw yaˇ chaw biˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa teꞈ g'a te ve le. Suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ chaw awˬ viˆ daꞈ jaˇ hawˉ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ chuˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ chuˇ chi htaꞈ laˇ k'o hpuiˆ naˍ jaˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ le mawꞈ k'aw mehˍ tawˇ mehˍ ve chi kaꞈ naˉ le kawˆ tuˬ cawˬ puiˉ-a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ le chaw, chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ juˆ te leh k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa teꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ tcuhˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ awˬ lawn k'oˆ leh te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw k'oˆ loˬ Laˇ hu yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti hkeꞈ paˍ maˇ heˆ k'oˆ leh le, muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti yuˬ hk'awꞈ, chehˇ kuiˬ awˬ ti yuˬ hk'awꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ chehˇ ve, heh hk'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ, paˍ maˇ heˆ teˇ g'aꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ leh le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ ve pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ laˬ ve maw jaˇ-oˬ ve awˬ ti le, chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le, paˍ maˇ heˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ lawn lawˬ yuˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o ศาลากลางจังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le awˬ moˍ lonˉ te leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ponˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ tawˆ la chehˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui aꞈ hto laˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ chi awˬ le เขตภัยพิบัติไฟป่า nyiˇ อำเภอ ngaˇ taˍ boˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui เขตภัยพิบัติไฟป่า aˬ miˍ toꞈ jaˇ leh tsuhˆ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le ประกาศ peuˬ ve yoˬ le. เขตภัยพิบัติไฟป่า hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ อำเภอ le, teˇ อำเภอ lehˬ อำเภออมก๋อย le, နံပါတ် nyiˇ teˇ อำเภอ อำเภอเชียงดาว le, เชียงดาว awˬ hk'aw lo nyiˇ taˍ boˇ, อำเภออมก๋อย awˬ hk'aw lo shehˆ taˍ boˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui เขตภัยพิบัติไฟป่า hpehꞈ ve le. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve awˬ ti haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ baˬ hpawˇ mvuhˇ haw shaˉ lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˬ leh jeꞈ mui duꞈ ehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. 327 tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ shawˉ le, 8 naˍ riˍ 36 naˍ hti htaˇ le, บ้านป่ามาเหย่า le, อำเภอเชียงดาว hpawˇ ceˇ, 327 ไมโครกรัม tehˆ g'a ve ceˇ. Jaˇ jaˇ-oˬ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a biˇ heuˆ la chehˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ law k'o, oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ naˍ hk'awˇ suh tawˆ ve le. Chi lehˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˬ jeꞈ mui duꞈ ehˉ mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ leh, chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw hpaˇ behˇ tuˬ naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu leh, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ chehˇ loˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ kaꞈ laiˉ law k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ lehˬ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui hpawˇ naˉ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ shu hk'aˇ suh g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon le, yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ na jaˇ k'o kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ la mehˍ le. Cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ-e te le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, cawˇ ve kaꞈ cawˬ, maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw le, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o ngaˬ cawˇ-a dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ k'o yawˇ cawˇ-a dawˇ ve le. Hk'e k'o, dawˇ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ le awˬ moˍ pehꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a na ve naˉ, teˇ hpawˇ ceh tiˉ na maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ law mehˍ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ kaꞈ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ gaˬ-oˬ law le, 9 naˍ riˍ gaˬ-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ le 860 g'aˇ taˆ la law le. YouTube, Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, cawꞈ naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e te naˉ le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi cawˬ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le, lawˆ naˍ ve, chaw nawˬ, chaw nawˬ te chaw naˍ ve, dawˆ chaw naˍ ve naˉ le, peuˬ aˉ leh kaꞈ pehˇ cheꞈ ve le, iˉ cuˬ ku tawꞈ ma meh caˇ laˇ cheꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ k'o hkehˇ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ maˇ yuˬ hehˉ le, ngaˬ yaˇ shehˆ g'aˇ g'uˇ piˍ aꞈ hpiꞈ yuˬ-a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaˇ hpiꞈ yuˬ ve chi le, oˇ awˬ g'uˇ piˍ mawˇ hpiꞈ htaˇ naˉ le, neˇ hui aˉ htiꞈ sawˆ leh hpiꞈ ve oˇ ve maˇ g'a naˍ tuˬ awˬ pon naˉ, chaw jawˬ caˆ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ le, cawˬ aꞈ juˆ keu laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ shehˆ g'aˇ hpiꞈ yuˬ leh le. Hk'e te leh chi beuꞈ gaˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paw ve naˍ ve awˬ heˆ tawˆ la laˇ-oˬ le, cawˬ g'a naˍ k'o, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a mehˍ, hk'ehˇ hk'aw kaꞈ chiˇ ce ngaw ngaw k'ai ve le. Hk'e te leh ngaˬ mawˇ geh awˬ kaꞈ laiˉ pawˆ k'ai awˬ mawˇ k'oˆ laˇ ve chi, yaˇ paw htaˇ le naˆ tsuhˇ oˇ ve yaˇ bawˆ laˬ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ maˇ jawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chaw jawˬ caˆ lonˉ aꞈ juˆ keu-a ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve ceˇ le. Cawˬ naˍ ve yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ yaˇ g'uˇ piˍ hpiꞈ-a ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ hpiꞈ law k'o chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ lawn k'o oˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ geh-a ve law le, mawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ chi ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Naˍ laˇ k'o chi haˆ g'a bawˆ sehˉ ve le, chaw hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ bawˆ sehˉ leh aˉ poꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ veuꞈ leh hteˆ zuhꞈ ve le. Oˇ hk'e k'o haw naˬ chiˆ naˬ te-a ve hk'awꞈ nawˉ cawˬ naˍ ve le, mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o k'awehˬ te-a laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ naˍ ve le. Chi beuꞈ chi chaw yaˇ โทรศัพท์ nyi jaˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ tcuhˉ awˬ tcuhˉ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, htaw hkaiˇ ve chi laꞈ nawˇ kaꞈ k'awehˬ kaꞈ te maˇ g'a ceˇ teˇ hpaˍ law k'o le, นิ้วล็อก k'oˆ ve mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ a naˍ le, neˇ hui aˬ ma teˇ yaꞈ te kaꞈ le, te maw jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ tcuhˉ htaw hkaˇ heˍ ve naˉ. Hk'e k'o naˬ ve hpoꞈ ve le k'awehꞈ kaꞈ te maˇ g'a ceˇ. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ le chi sehˉ leh yeꞈ piˇ-a le. Hk'e te yeꞈ piˇ-a k'o le laꞈ naw htaw kaꞈ ve awˬ tcuhˉ naˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkeh ve mehˍ le. Te a nyi le maˇ heˆ dawˇ k'o le ngaˬ awˬ pon law k'o hkeh jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ computer yehˇ leh kanˉ te ve โทรศัพท์ kaꞈ nyi jaˇ te jaˇ le. Peu-eˬ yoˬ le mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ-o le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ chi yehˇ leh le laꞈ sheh hk'e g'a te sehˉ yeꞈ chehˇ ve le. Maˇ heˆ k'o laꞈ naw awˬ tcuhˉ teˇ g'uiˬ naˬ ve k'oˆ ma le htawˇ maw jaˇ-e k'o naˉ, teˇ yaꞈ tiˉ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'e g'a te juˆ k'o juˆ jaˇ-e k'o le chi kaꞈ heh ve awˬ caˆ le, awˬ tcuhˉ htaw hkaiˇ ve hk'e k'e k'oˆ ma le. Hk'e k'o htaiˇ hkawˇ law k'o นิ้วล็อก k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkehˇ-a le. Cawꞈ na chaw k'awꞈ mehˉ k'o le computer โทรศัพท์ nyi jaˇ-e k'o, tu mui-a k'o oˉ k'oˍ kaꞈ beuˬ ve le. Hk'e k'o chi bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ-a k'o awˬ suhˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ le awˬ nehˉ hui oˉ k'oˍ leh awˬ to hk'aw k'ai sha laˇ k'o, oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˬ ve chi teˇ hpaˍ le hkehˇ ve le. Hk'e k'o chi bawˆ sehˉ tuˬ teˇ yanˇ le. Hk'e k'o naˬ hk'aw hawˉ tuˬ le ยาดมสมุนไพร chi teˇ hkui lehˬ le ngaˬ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ-aw le. Awˬ lawn k'o ngaˬ ve law k'o ngaˬ ve awˬ ha nehˉ-a ve mehˍ le. Le awˬ suhˉ hpawˇ ngaˬ ve awˬ ha nehˉ-a ve mehˍ le. Chi ve teˇ k'o maˇ g'a nehˉ sheˍ le. Awˬ lawn k'o chaw peuˬ laˇ htaˇ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaˇ ve chaw yuˬ teh leh ngaˬ yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ hawˉ chi teˇ hkui chi teˇ pawˆ suhˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ ve awˬ ha teˇ nehˉ-a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ngaˬ geh yuˬ-a ve mehˆ kaꞈ ngaˬ geh yuˬ-a ve k'oˆ leh le Laˇ huˍ yaˇ geh ca hawˇ toˇ lawˬ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ pawˇ jaˇ ve law k'o le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Pawˇ jaˇ leh daꞈ ve awˬ te maˇ g'a le. Awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ leh daꞈ ve g'a ve awˬ te maˇ g'a mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ puiˇ cawˬ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ shuˍ daꞈ le ngaˬ ve k'o teˇ pawˆ lehˬ awˬ ha hk'a dehꞈ dawˇ nehˉ-a ve mehˍ le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ naˬ le uˉ hpu hpeuˆ migraine te ve lo ngaˬ k'o kaꞈ miˉ chaw hk'aw kaꞈ teˇ maˬ duˇ-a ve, zuhꞈ kuiˬ kaꞈ teˇ maˬ teh-a, chaw awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ kaꞈ teˇ ceh teh-a ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o taw paoˇ paˇ k'o taw yaw jaˇ, computer nyi jaˇ k'o mehˆ muiˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ peuˬ sheˍ-oˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ shaˍ ve mehˍ le. Teˇ hteˆ ve aꞈ teˇ ha hiˉ chi ve aꞈ hkawꞈ hteˆ k'awꞈ cawˬ ve le awˬ hk'aw le teˇ dawˬ tuˬ naˉ, laiˉ g'aˇ yaˇ nyi k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ mehˍ le. Maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw awˬ pon naˉ le. Hk'e te leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le ha tehꞈ hawˇ naˆ tsuhˇ keu ve teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chaw na laˇ hpehꞈ-aw le awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ leh ngaˬ kaꞈ chi ma yuˬ hawˇ maˇ haˆ le awˬ lawn k'o awˬ puiˇ heh ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve law k'o, naˬ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ le. Hk'e k'o ga daꞈ gaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na nyi laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw miˉ g'a shaˍ le, hk'aw miˉ kaꞈ maˇ g'aw sheˍ law le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, oˇ shaˉ awˬ lawn k'o tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ ca juˆ la k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Awˬ daꞈ jaˇ le hk'aˆ hk'aw ca juˆ la ve, hiˉ ha hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ cawˬ law ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh, กัลยาสุดา kaꞈ e haˇ haˇ ceˇ. Daꞈ ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กัลสุดา kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Na faˆ aiˉ hk'am Laˇ huˍ PP le, na haˉ caꞈ g'uiˬ Laˇ huˍ H F kaꞈ le, bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Ceˇ daˇ awˬ mehˆ naˆ hpawˇ lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ mui na chehˇ ve mehˍ ceˇ e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ daˇ mui naˆ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ca heh haˉ ra hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ baˆ e k'oˆ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ Laˇ huˍ Laˇ huˍ haꞈ jaˇ tiˉ bvuhꞈ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kanˉ te leh na chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ YouTube paˇ awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga comment laˇ k'oˆ piˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hehˆ paˍ liꞈ baˆ e teˇ g'aˇ comment laˇ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve a shaˍ euˇ meuˇ kaꞈ le, jiˇ miˬ pa kaꞈ Laˇ huˍ Hkeh miˇ saˍ kaꞈ le, JDK kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le, aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ zuhꞈ heꞈ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ daꞈ jaˇ le. I tehˉ aiˍ nanˉ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ceˇ le. Aˉ hpehꞈ Laˇ huˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ Daˍruˇni AS Laˇ huˍ ca heh dawˇ hk'am le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh Facebook paˇ k'awꞈ g'a shaˍ le comment le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ ha le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ le teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ liˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le geh awˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon